Ekj Morris Läwenswota. Lot ons oppstonen un some Leeda sinjen. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte, Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo exaltado estás. Thank you, Jesus. Hey, wie woaren mau opmoakjen, daut jie jäwen kjennen. Wan jie jäwen doonen, daut es een goodet Dinkj. Daut es een goodet Dinkj, wan Gott dee velangt, daut Gott well haben, daut jie jäwen doonen. Un wan jie jäwen doonen, jie sent Poat von waut dise Kjoakj deit met Mission enjastetten, kjennen eene kloare Bootschoft rutschekjen un wie kjennen aula toop wausen. Daut es een goodet Dinkj. Tessalonicha 2 sajcht: Jie oba, Breeda, woat nich meed met Goodet doonen. Soo, wie woaren nich opphieren met Goodet doonen. Dankscheen, Jesus, daut wie jäwen kjennen vondoag. Un halp ons, daut wie kjennen wausen en dit, wan wie jäwen, daut wie oprechtich sent, daut wie tru sent to diene Stemm un daut wie nich woaren meed woaren met daut doonen. Amen. Ons eewich gooda Voda, de Schepfa von de Welt, Gott aulmajchtich, derch dien Heilja Jeist wort Christus hia jebuaren, Jesus, ons Rada. Ekj jleew aun Gott, ons Voda. Ekj jleew aun Jesus Christus, sien Sän. Ekj jleew aun dän Heiljen Jeist. Ons Gott es dree en eent. Ekj jleew aun de Oppastonunk, daut Läwen, waut wie haben. Wan ekj jleew aun dän Nomen von Jesus. jleewen aun sienen Nomen. Amen. Amen. De Nomen von Jesus es hecha aus irjent een Nomen. Lot ons wada sinjen. I believe in God our Father. I believe in the virgin birth. I believe in the saints' communion and in your holy church. I believe in the resurrection when Jesus comes again. For I believe in the name of Jesus. Yeah. I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. Creo en nuestro Dios el Padre, y en su Hijo Cristo el Rey. Creo en el Espíritu Santo, Dios tres en uno es. Creo que resucitaste, que nos levantarás. Creo en el nombre de Jesucristo. Creo en el nombre de Jesucristo. Amen. Amen. Wie jleewen aun Jesus. Amen. Amen. Wie haben soon Varsch en Jesaja Kapitel 53, Varsch 4. Un et rät von waut Jesus fa ons deed. Wie sent groot, soo wie jleewen aun Jesus un aun sienen Nomen. Un daut doa kjeen aundra Nomen es, derch waut wie jerat kjennen sennen. Un dit es wuarom. Dit es waut hee hia sajcht. Doch de Krankheit, dee hee druach, Jesus, wia onse. Daut Lieden, waut ons trof, druach hee. Oba wie dochten, Gott muak am lieden un strofen. Doch wia hee wäajen onse Sind veletzt. Hee bruak unja ons Vejäwunk dol. Opp am lach de Strof, dee ons heel muak. Doaderch daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jesunt. Wie wieren aula opp dän Irrwajch, soo aus Schop, dee jieda sienen ieejnen Wajch gonen. Oba de Herr läd aul onse Onjerajcht sennen opp am, opp Jesus. Un soo hee betold dän Pries fa jieda een von ons. Daut wie kjennen nu frie sennen. Daut wie kjennen dise Leeda sinjen to Gott un am lowen un priesen fa wäa hee es, fa waut hee fa ons jedonen haft. Wie wellen am bloos danken un lowen. Un daut latste Leet, waut wie wellen sinjen, rät von woo hee aules betolt haft. Wie wellen bloos Poat von dit Leet sinjen. Oba Jesus haft aules betolt fa jieda een von ons. Un hee haft ons frie jemoakt. Jesus, wie danken die fa wäa du best un waut du fa ons jedonen hast. Wie häwen dienen Nomen huach, wiels du druachst aul onse Sind, aul ons Schwienschet, aul onse Onjerajchtichkjeit. Druachst du aum Kjriez fa ons. Un daut see die vekjielen deeden, veschlonen deeden, haft ons frie jemoakt, haft ons heel jemoakt, haft ons gaunz rein jemoakt. Wie danken die fa dien Kjriez, wie danken die fa daut Pries, waut du fa ons jetolt hast, daut du ons soo goot best. Todo debo a Él, Cristo lo pagó. De las manchas del pecar, cual nieve me lavó. Lot ons daut noch eemol sinjen. Todo debo a Él, Cristo lo pagó. De las manchas del pecar, cual nieve me lavó, cual nieve me lavó, cual nieve me lavó. las manchas del pecado, cual nieve me lavó. Vondoag es een besondra Dach. Vondoag es Pinjsten. Pinjsten es de Dach, aus de Menschen toop wieren un de Heilje Jeist rauf kjeem. 10 Doag ver daut, dan fua Jesus nom Himmel un fieed wie dän Dach, Himmelfoat. Oba ver hee nom Himmel fua, dan säd hee, hee wudd nom Himmel gonen, oba hee wudd ons dän Heiljen Jeist schenkjen. Dee wudd ons Krauft jäwen, dee wudd ons Treesta sennen, dee wudd ons wiesen un dee wudd met ons gonen, dee wudd met ons sennen. Daut es een besondra Dach vondoag. Wie kjikjen een bät trigj no dän Dach un wie fieren dän Dach un wie lowen Gott un danken am fa daut. Verjen Sindach, dan haud Pastor John eene Bootschoft, waut sikj heet Gowen fa de Kjoakj. Un hee räd von dän Heiljen Jeist. Un onen dän Heiljen Jeist, dan wudden wie nuscht sennen un bloos een Schoo sennen. Un soo, waut mie interessaunt wia, en onse kjliene Grupp, eent von de Lied, waut onse Grupp sent, sent Jap un Jolanda Wiebeck. Ekj fruach Jap, aus ekj kunn siene Jeschicht metdeelen. Hee säd, aunfangs Wäakj, verje Wäakj, dan haud hee jebät un jesajcht: "Gott, ekj well bloos wausen, Heilja Jeist, ekj well wausen, daut du kaust en mien Läwen schaufen un to mie räden." Un hee haud fa Beschitzunk jebät un daut de Heilja Jeist wudd am wiesen derch de Wäakj. En de Wäakj dan foat hee nom Shop, hee well actually nom Junkie foaren un Parts sieekjen doa fa een Krupa, waut hee doa toop stald. Un soo hee bät to dän Heiljen Jeist un sajcht: "Heilja Jeist, wies mie, wua ekj daut Part woa finjen." Wan dee Mana von ons, waut doa sent opp dän Junkie jewast, doa sent sea väl Parts, nich? Un wua woa ekj daut finjen? Un dan wia daut wichtich, daut hee daut wudd finjen. Un soo hee bät: "Heilja Jeist, wies mie, daut ekj daut woa finjen." Soo hee jeit opp dän Hoff rom un dan opp eemol es sien Foot faust. Un dan kjikjt hee, un dan es hee opp dän Noagel noppjestelpt. Un es de krakjt en siene Aufsat nenjespekjt, oba nich en sien Foot nen. Een langa, rostja Noagel. Un soo hee dankt Gott un sajcht: "Dankscheen fa mie beschitzen." Un dan foll bie, ekj bäd je uk, hee saul mie beschitzen. Soo hee jeit wieda rom un hee sieekjt no een Kjap, waut hee doa well fa sien Krupa aundoonen. Un hee finjt bloos krakjt daut rajchte, hee mäт et. Un dan sitt soo, dit woat doa veleicht nich aunpaussen, et es een bät aundret Size, oba hee berät met dän Mensch: "Ekj woa daut wan metnämen, toom seenen, aus ekj daut kaun em Schaufen moaken, wan dan sitt soo, daut es nich daut rajchte, daut es eene aundre Mot." Un dan aus hee tus es, dan sat hee daut doa aun, daut pausst gaunz krakjt aun. Un soo, hee dankt Gott fa dän Heiljen Jeist, daut es eene Gow, waut wie haben. Un hee jeft ons Leidunk en onse Parts, waut wie sieekjen, en onse däachlichet Läwen. Hee jeit met ons, hee es ons Frint, hee es ons Treesta, hee jeft ons Krauft. Daut es dän Dach, waut wie vondoag fieren. Un disen Weekend haben wie veleicht een langa Weekend haben, wua wie Pinjsten fieren. Wie woaren bloos aun denkjen, wan wie aun Pinjsten denkjen, daut es de Heilja Jeist, waut ons haft Krauft jejäft. Hee kjeem rauf, Gott hilt sien Wuat, Jesus hilt sien Wuat, hee säd: "Ekj woa junt dän Heiljen Jeist schenkjen." De Heilja Jeist es hia met ons. Es daut nich väl wieet? Amen. Wie woaren bloos enloden, lod am en en dien Läwen. Heilja Jeist, dankscheen fa hia sennen. Du best welkom hia. Du best welkom hia en ons Läwen. Ekj bäd, Heilja Jeist, daut du woascht to jieda eenem räden, waut hia es. Räd to ons, jeff ons direction, halp ons decisions moaken en de näakjste Wäakj, halp ons bloos tru to sennen to diene Stemm, halp ons to wausen un daut wie kjennen diene Stemm bäta kjanen lieren, wan du to ons rätst, daut wie sajen: "Yes, daut well ekj doonen, waut du mie sajchst." Halp ons bloos äwa disen Weekend, wan wie met Frind un Famielje un met Jast toop sent, daut wie nich vejäten, waut de Uasoak es, wuarom wie toop komen. Wie sent die goot, wie lowen die un danken die. Amen. Dankscheen fa metbäden, dankscheen fa metsinjen. Jie kjennen junt dolsaten. Ekj heet en jieda eenem welkom, waut hia es vondoag. Un mie freit daut, daut jie hia sent. Väl Menschen sent wajchjefoaren, reisen veleicht, ooda sent bie de Beach ooda El Paso, ooda ekj weet nich, wua aulewäajen. Wensch junt uk aul eene goode Tiet, wan see uk nich hia sent. Daut es eene goode Tiet, om noch mol een bät wajchfoaren un met Famielje toop sennen. Oba mie freit daut, daut jie hia sent un bloos een Poat von sent, waut wie hia vondoag doonen. Pastor John woat wieda gonen en de Rieej von Bootschoften hia meist fuaz. Oba hia es een Announcement fa junt Youth. Dit es waut vondoag soo owes aunjeit. Noch een poa mea Dinja. Doa hinjen bie dän Information Desk, doa hinjen bie dän Info Booth, doa sent veschiedne interessaunte Dinja. Wie haben daut dietsche Buak nu aunjekjräajen von Victor un Doris Martins un daut biblische Wirtschaftssystem. Some von junt haben daut jefroacht, soo daut es een Huachdietschet. Doa sent uk opp Enjelsch un uk opp Spaunisch, oba fa dee, waut doa jeluat, no daut Dietsche, daut es doa, daut es fa 150 Pesos. Pastor Steve, dee deed een poa Wäakj trigj, haud hee siene Rieej Bootschoften foadich von daut es Tiet fa Endanis. Un soo, nemt een Copy von dit met, horcht daut noch eemol äwa, jeft june Frind daut, wan jie interessieet sent, daut uk to vekjeepen. Verjen Sindach wia wie utjerant ut dise schmocke Kuffels fa Mother's Day. Un doa sent noch veschiedne mea Dinja, waut wie doa haben. Soo goot doa verbie, pickt mea Kuffels opp. Wie haben mea doa aunjekjräajen. Sajcht hia Mommy Fuel. Soo, daut sent veschiedne aundre Dinja, soo pickt dee doa uk opp. Dee sent 120 Pesos. Well wie uk Dankscheen sajen to aul von junt, waut doa haben Äten häajebrocht no de Koma. Wie haben een WhatsApp rutjeschekjt un jesajcht, wie wieren een bät läach jerant. Un daut wia een Deel von dee trigj nenjekomen. Dankscheen fa Poat sennen von daut. Un de Diakon jeit daut scheen daut aunflieen un jeit daut uk scheen daut rutjäwen. Wan hia vondoag wäa es un wudd waut jlikjen mettonämen fa june Koma, jie sent welcome fa daut uk. Well wie oppstonen, een bät romgonen un Menschen bejreessen un Pastor John woat aunfangen to prädjen. Good morning. Frei mie, daut jie hia sent. Een Deel von onse Lied sent vondoag wajch. Soo, wan jie ons aum Livestream seenen, dan wie bäden fa junt, daut jie wada woaren trigjkomen. Un veleicht haben wie mie een bät schuldich jefeelt, nich? Wan ons jeit et scheen, wan daut Hus voll es, oba wie freien ons uk fa dee, waut hia sent. Dee, waut aum Livestream seenen vondoag, wie wenschen junt een sea jesäajenden Pinjsten. Un soo aus Jacob aul säd, daut es Pinjsten, daut es de Tiet, wua wie räden von dän Heiljen Jeist. Un en dise Bootschoft räd ekj von Gowen fa de Kjoakj. Un ekj laus eene Jeschicht von eenen Maun, hee well no dän Siedpol, hee well daut unjasäkjen. Un daut es sea wiet auf, sea kolt, daut es doa lange Tiet em Joa diesta. Un soo hee deed en de Post bekaunt moaken, daut hee sieekjt no Mana, waut wellich sent, eene sea jefäadelje Reis to moaken, fa een billjet Loon. See woaren sea kolt, daut woat sea kolt sennen, daut woat Moonaten diesta sennen, un daut see woaren jlekjlich trigjkomen, daut es sea to beduaren. Un soo hee deed soon en de Post nensaten un dan mol seenen, aus irjentwäa woat sikj aunjäwen fa de Reis. Un hee kaun et nich jleewen, woo väl Menschen sikj aunjäwen fa de Reis. Mana, waut wellen opp dise jefäadelje Reis gonen. Un weet jie, wie Mana, wie jleichen, opp Enjelsch saj wie risk, nich? Like, wie jleichen ons en Jefoa to saten. Wan kjliene Junges sent, dee wellen met äa Motorcycle ooda met äa Bicycle, wua äwahaupt, sent see äa Kopp kjennen oppkjielen ooda soone Dinja. Un soo daut es bloos, wäa wie sent aus Mana, nich? Un soo dise Mana, dee wieren wellich, eene sea jefäadelje Reis to moaken. Oba weet jie, Gowen fa de Kjoakj, daut haundelt sikj om daut Jesus, hee sat sikj en Jefoa. Un dan denkj mol no, daut Gott haft ons aus Menschen aunjestalt, toom siene Oabeit doonen. Gott haft sikj jewoacht, ons onvollkomne Menschen siene Oabeit to jäwen. Oba hee haft nich bloos ons siene Oabeit jejäft, hee haft ons siene Gowen uk jejäft. Un soo, latsten Sindach dan räd ekj aun dän Heiljen Jeist. Dit es Gott siene Gow fa ons aus eenzelne Menschen, oba uk fa ons aus Kjoakj. Un ekj säd junt verjen Sindach, ekj well et noch wada sajen, daut wie aus Menschen sent nich fähich, Gott siene Oabeit to doonen. Toom daut een Mensch kaun Gott siene Oabeit doonen, dan mott hee Gott siene Krauft haben. Nu, ekj weet, en onse Theologie, en onse Lia aus Mennoniten, hab wie dän Heiljen Jeist foaken opp de Henj jesat metjehaut. Un daut es ons Fäla. Wiels onen dän Heiljen Jeist best du nuscht. Onen dän Heiljen Jeist sent wie bloos eene relijeese Grupp Menschen, waut es toopjekomen toom Leeda sinjen, soo wieda. Un weet jie, de Welt kaun krakjt soon Goodet aunstalen aus wie kjennen. Ekj säd junt väajen Sindach, daut wan wie aus Kjoakj sest nuscht doonen aus daut, waut de Welt kaun doonen, dan sent wie nich de Kjoakj Jesu Christi. Un de Welt kaun uk Musikj spälen, de Welt kaun uk eene Räd haben, de Welt kaun aule Dinja doonen. Un soo, waut es de Unjascheet dan? Un de Unjascheet es de Krauft vom Heiljen Jeist, waut Läwes veendren deit. Un weet jie, wan du die hast däm Herrn hanjejäft un du hast noch nich enjelot dän Heiljen Jeist, daut hee woat die Krauft jäwen un hee woat die leiden un hee woat die halpen jäajen diene Laustasch un jäajen aul diene Dinja to gonen, dan fält die noch eene Stoop. Nu weet jie, wie sent nich Christen onen dän Heiljen Jeist, oba wie haben dän noch välmol nich enjelot, om ons Läwen mol gaunz aunnämen. Un mol gaunz ons fellen met am, met siene Krauft. Because ekj hab nich de Krauft jäajen dän Diewel. Ekj hab nich de Krauft jäajen Sind. Un väle von ons jeit et soo staut. Oba de Heilje Jeist haft. Un doaromm haft Gott ons dän jejäft. Un soo es sea wichtich, daut wie daut kloa haben. Vondoag well ekj räden von fief Leidaschoftgowen. Ekj nan dee Leidaschoftgowen. En Werkjlichkjeit sent dit Liegowen, kaun ekj sajen. Dit sent Gowen, waut Gott de Kjoakj jejäft haft, om de Kjoakj reed moaken, om siene Oabeit doonen. Weet jie, wan wie aus Kjoakj soo jesonnen sent, daut de Leidasch woaren aule Oabeit doonen, dan sent wie en groote Trubbel. Wie hieren foaken soont, daut 20 Prozent von de Kjoakj deit aule Oabeit un jeft aul daut Jelt. Ekj frei mie, daut et bie Lebenswasser nich soo staut es. Un wie haben väl Volunteers, wie haben väl Menschen, waut schaufen. Un daut es sea, sea goot. Oba wie wellen vondoag kjikjen no fief Leidaschoftgowen, ooda fief Gowen, waut Gott de Kjoakj jeft. Un weet jie, dise Gowen, dee komen uk derch dän Heiljen Jeist. Dit es een Paket met dän Heiljen Jeist toop. Un soo, dit sent Dinja, waut Gott de Kjoakj jejäft haft, toom halpen de Kjoakj buen. Daut sajcht soo dit en Efeesa 4, wan jie june Bibel haben, kjennen jie oppdreien, ekj woa daut aum Varschen derchgonen, waut sajcht: Un jieda von ons haft soo väl Jnod jekjräajen, aus am von Christus jeschonken es. Nu weet jie, von waut et hia rät, es, daut wie haben Jnod, ieeschtens toom erleest sennen, daut es Gott siene Jnod, oba Gott jeft ons uk Jnod toom siene Oabeit doonen. Un wan daut hia sajcht, hee haft ons Jnod jejäft, dan aus Christus wull un soo wieda, dan meent daut, daut du aus eene gleubje Persoon, du hast eene Jnod jekjräajen von Gott, du hast een Jeschenkj jekjräajen, du hast eene Gow jekjräajen un du best schuldich, dee to brucken. Näakjsten Sindach well ekj een bät aula von perseenelje Gowen räden. Vondoag räd wie hauptsächlich von fief Persoonen, waut Gott de Kjoakj jejäft haft. Ooda fief Gowen, oba dit sent Persoonen really, waut dise Gowen haben. Un soo hee sajcht wieda: Doawäajen sajcht daut, aus hee nopp foaren deed, fieed hee Faustjenomne wajch un jeef de Menschen Gowen. Nu weet jie, dit es een bät een interessaunta Varsch. Un dit es een bät een Varsch, wua Christen sea veschieden äwa denkjen. Un ekj well junt vondoag sajen, daut some von de Dinja, waut ekj woa hia sajen vondoag, doa jleewen some Christen aundasch äwa. Oba weet jie waut, Jeschwista, wie motten ons lieren, daut wan daut kjemt bie, soo to sajen, greiwe Dinja, daut daut kjemt bie Dinja, wua de Bibel nich witt opp schwoat krakjt kloa lieet, dan mott wie wellich sennen, toom dän Näakjsten Jnod jäwen. Un välmol doo wie ons aus Kjoakjen spoolen un uteneen gonen, wiels eena vesteit daut soo un eena soo. Un soo hee sajcht daut, aus Jesus, aus hee, dit hee daut diet no Jesus. Un soo Jesus, aus hee nom Himmel fua, dan haft hee Faustjenomne wajchjefieet un Menschen Gowen jejäft. Doa sent twee Utlajungen von dit. Eene Utlajunk es een Bilt von Kjrich. Weet jie, to jane Tiet, wan een Kjennich Kjrich fieed met een aundret Launt un hee neem daut faust un hee neem Jefangne un hee neem dee Dinja fuat, ooda, like, see plindaden dee un neemen dee Dinja fuat, dan kjeemen see no Hus met de Fient un fieeden dee derch de Gauss en de Staut un deelden daut, waut see jane fuatjenomen hauden, ut mank de Menschen. Un daut es een Bilt, waut wie haben, wua Jesus oppstunt, hee haft dän Fient jefangen jenomen un hee jeef Menschen Gowen. Daut es eene Utlajunk von dit. De aundre Utlajunk, un dit es waut ekj jleew, de aundre Utlajunk es, daut aus Jesus stoawen deed, dan jinkj hee nom Paradies. Un weet jie, daut Paradies em Oole Testament, daut haft veschiedne Nomes. Eemol woat et een Paradies jenant, eemol es et Abraham siene Schoot, oba dit es, waut ekj nan een Doodenrikj. Dit es, wua de Gleubje em Oole Testament han jinjen, aus see storwen. Weet jie, dee jinjen nich nom Himmel. Wäajen de Sind tweschen Gott un dän Mensch, dee wia noch nich wajchjenomen. Un soo daut passieed aum Kjriez. Un soo aule ooltestamentliche Gleubje, dee jinjen no eene Städ, waut de Bibel Abraham siene Schoot nant. Jesus vetald de Jeschicht von een rikja Maun un oama Lazarus. Un dee sent beid opp deselwje Städ. Dee vetalen doa eena met dän aundren. Een Prädja säd mol, daut de Menschen ver Jesus oppstunt un storf un oppstunt, dee jinjen aule no de Hal, bloos eene Sied haud Aircondition. Un daut es een bät een eefacha Wajch von daut sajen, oba daut es een bät soo aus et wia. Daut wia opp deselwje Städ. Daut wia, doa wia waut tweschen, see kunnen nich äwagonen, oba see wieren soo dicht toop, see kunnen vetalen. Un soo de rikja Maun räd met Abraham, soo wieda, jie weeten de Jeschicht. Un soo waut ekj jleew es, aus Jesus storf, dan jinkj hee nom Paradies, wan hee säd to dän doa aum Kjriez: "Du woascht met mie em Paradies sennen." Hee meent nich Himmel, hee meent doa en daut Doodenrikj. Un soo Jesus jeit doa han. Un dan aus Jesus oppsteit, dan nemt hee dee Menschen, dee waut doa wieren, dee sent doa nich mea, dee fuaren met Jesus toop nom Himmel. Daut es waut ekj jleew, waut dis Varsch von rät. Un soo, Jesus jinkj un hee neem dee, waut doa jefangen wieren, soo to sajen. Dee wieren opp eene goode Städ, oba dee wieren doa noch faust doa, dee wieren jefangen. Hee nemt dee met. Un hee nemt dee nom Himmel. Weet jie, wie haben een poa Varschen en de Bibel, en Matäus, ekj jleew 27, ekj haud dee hia nich, oba sea interessaunte Varschen. Daut sajcht, aus Jesus oppstunt, dan sajcht et, daut de Heilje stunden opp un jinjen en de heilje Staut rom. Un ekj saj, es väl, jie haben foaken jewundat, waut daut meent, un ekj uk. Because de Bibel rät bloos opp eene Städ von dit. Un soo waut ekj jleew es, daut dise, waut doa em Doodenrikj wieren, Abraham, Isaak un Jakob un soo wieda, dee stunden opp met Jesus toop. Un daut some von dee wieren opp dise Ieed fa een Stootje, wie weeten nich woo lang. Oba dan neem Jesus dee met. Un soo daut es waut ekj jleew, von waut et rät. Oba Jesus, hee es trigjjefoaren nom Voda un hee jeef Gowen to de Menschen. Un soo daut sajcht, doa en sajcht daut, aus hee nopp foaren deed, fieed hee Faustjenomne wajch un jeef Menschen Gowen. Un dan sajcht et wieda, wan daut jesajcht es, hee es nopp jefoaren, waut meent daut, soo aus daut hee ieescht rauf kjeem? Un dan sajcht hee wieda, hee, dee rauf kjeem, es deselwja, waut nopp foaren deed. Soo waut hee jesajcht es, daut some Menschen haben veleicht de Froag, okay, woo kunn Gott, woo kunn Jesus nopp foaren? Wan hee wia biem Voda. Un dan sajcht hee, no, Jesus kjeem ieescht mol rauf. Un soo Jesus wort een Mensch, hee wort hia jebuaren, hee kjeem rauf, hee storf hia. Un dan, aus hee jestorwen wia un aus hee oppstunt, dan fua hee trigj nom Himmel. Un soo ekj jleew, daut hee neem dise Gleubje von Oole Tastament, dee neem hee aula met. Un dee sent nich mea em Doodenrikj. Un soo, daut es waut ekj jleew, von waut hee hia rät. Un dan sajcht hee, hee haft Menschen Gowen jejäft. Un dan jeft hee de Gowen. Siene Gowen wieren dise, daut hee eenje aus Apostel, eenje aus Profeeten, eenje aus Evangelisten, eenje aus Hoad un eenje aus Lierasch aunstalen deed. Nu, wie woaren lota een bät kjikjen fa waut, oba dit sent Gowen, waut Gott de Kjoakj jejäft haft. Nu weet jie, wie haben Trubbel met dit, wan wie haben aula jelieet, jleew ekj, de mieeschte von ons, daut et jeft nich mea Apostel un Profeeten, daut wia bloos fa dan un soo wieda. Un soo, wie wellen doa vondoag een bät von räden. Un soo, daut ieeschte, daut es Apostel. Jesus haft de Kjoakj Apostel jejäft. Nu, wie weeten, daut een Apostel, Jesus siene Jinja wieren Apostel. Oba weet jie, een Apostel es eena, dee lajcht dän Grunt. Een Apostel lajcht dän Grunt un dee unjahelt dän Grunt fa de Kjoakj, ooda fa de Kjoakj. Un soon Apostel es, kjenn wie sajen, daut es een bät soo de jeistelja Papa äwa eene Kjoakj ooda äwa Kjoakjen. Paulus sajcht aun een poa Städen, ekj sie jun jeistelja Voda. Hee sajcht to Timotäus, ekj sie dien jeistelja Voda. Un soo wieda. Un soo, daut meent soo väl, daut hee wia dee, waut an haud toom Gloowen jebrocht, hee haud dän Grunt jelajcht, un hee wia een bät soo aus de Voda fa an, ooda waut an een bät soo halpen deed, un soo wieda. Un soo, daut es een bät waut een Apostel deit. Een Wajch von nontokjikjen es, daut een Apostel es een Pastor to de Pastores. Een Apostel es välmol eena, waut doa äwa, veleicht äwa mearere Kjoakjen. Hee es nich onbedinjt emma en eene Kjoakj bloos, oba hee äwasitt Kjoakjen. Hee haft dän Grunt jelajcht, hee unjahelt dän Grunt un soo wieda. Nu weet jie, de Bibel moakt daut Apostelamt breeda aus bloos Jesus siene Jinja. Daut es een Dinkj, waut wie foaken jelieet haben, daut Jesus siene Jinja, daut wieren Apostel, oba bie sie daut nich. Un soo, ekj well junt some Varzen wiesen, wua de Bibel daut kloa moakt, daut doa wieren väl Apostel en de Kjoakj to dee Tiet. Un soo, ekj jleew, dit es eene Gow, waut vondoag noch es. Wie woagen ons daut nich Apostel to nanen, wäajen dan, oh, dan woat jana jäajen ons sennen, ooda dee woat jäajen ons sennen. Un soo, wie haben daut eenjemol Missionoa jenant. De Bibel rät äwahaupt nich von Missionoa, oba wie haben daut Wuat jewält, wan daut somehow daut jleew wie dolla aun. Un ekj jleew, een Apostel es uk, ekj meen, ekj saj eenmol, daut es een pioneer missionary. Daut es soona, waut no eene niee Städ jeit, niee Kjoakjen jrinjen, wua kjeene aundre Kjoakjen sent un soo wieda. Daut es uk een Apostel, go. Wie nanen daut foaken een pioneer missionary un soo wieda. Un soo, daut sajcht soo, steit en Hebräa 3, Varsch 1: Doawäajen, heilje Breeda, dee jie uk met ons vom Himmel häa jewält sent, kjikjt opp Jesus, dän Apostel un Huagepriesta. Soo Jesus selfst, hee wia een Apostel un een Huagepriesta. Un soo, doa hab wie veleicht nich Trubbel met, daut Jesus es een Apostel un een Huagepriesta. Wie weeten, siene Jinja wieren Apostel, soo aus ekj aul säd, ekj woa doa nich Varschen läsen, wiels daut selfstvestentlich, de Bibel nant dee Apostel un soo wieda, un soo siene Jinja wieren Apostel. Dan sajcht et, daut Paul un Barnabas wieren Apostel. Hee sajcht, oba aus de Apostel Barnabas un Paulus. Un soo daut nemt an toop un sajcht, daut wieren Apostel. Un soo, wie weeten, daut Paulus wia een Apostel, doa hab wie nich Trubbel met. Oba daut Barnabas uk een Apostel wia, daut es ons een bät waut Nieet. Oba Barnabas wia een Apostel, un soo de Bibel nant am een Apostel. Paulus schrift to de Reema en Kapitel 16, Varsch 7, dan sajcht hee: Jreess miene Frintschoft Andronikus un Junias, dee met mie toop ensetten musten. Dee tieekjnen uk mank de Apostel. Un soo Paulus haft en Rom, wua hee selfst niemols wia, aus hee doa han schreef, wia noch never jewast. Un soo hee schrift no de Kjoakj en Rom un hee sajcht, doa hab jie Menschen mank junt, un hee nant dee bie Nomen. Un hee sajcht, dise talen mank Apostel. Un soo, de reemische Kjoakj haud Apostel en äare Kjoakj. Veleicht Menschen, waut de Kjoakj jejrint hauden, meen, hee sajcht, dee wieren em Gloowen ver hee wia. Un soo, dit wieren Menschen, de Persoon, waut hee sajcht, daut sent Apostel. Paulus sajcht von Jakobus en Galata 1, Varsch 19: Oba ekj hab von de aundre Apostel kjeenen jeseenen buta Jakobus. Nu, daut sajcht hia nich buchstäblich, daut Jakobus wia een Apostel, oba dee woat doamet enjetalt. Nu, dit es nich Jesus sien Jinja, dit es Jesus sien Haulfbrooda. Jesus sien Jinja wia aul doot jemoakt, aus dit passieed. Un soo hia es Jakobus, woat mank Apostel jetalt, aus een Leida en Jerusalem. Timotäus, sajcht Paulus, Silvanus, dit es, jo, Silvanus un Timotäus. Sommje Äwasatungen sajen Silas, daut es ons Nomen veleicht bäta bekaunt. Oba Paulus, Silvanus un Timotäus, soo, dise dree schriewen dän Breef. Un dan sajcht hee en Kapitel 2, Varsch 6 un 7: Wie sochten uk nich no Ea, nich bie junt, uk nich bie aundre Menschen. Aus Jesus siene Apostel haud wie daut kunt. Nu moakj jie, daut es en de Mehrzahl jeschräwen. Daut es soo jeschräwen, daut dee dree, waut dis Breef schriewen, dee sent aules dree Apostel. Un soo de Bibel nant dise, Paulus un Silas un Timotäus, daut wieren aules Apostel. En 1. Korinta 4, Varsch 6, doa schrift Paulus, es et: Breeda, waut ekj säd, hab ekj von junt äwa mie un Apollos. Apollos es uk een Maun, waut em Nieen Tastament wia, dän finj wie doa ea un soo wieda. Un soo Paulus schrift von disen. Un dan sajcht hee dit: Mie kjemt soo väa, aus wan Gott ons Apostel, soo daut es wada en de Mehrzahl jeschräwen. Un soo Paulus rät hia von am un Apollos. Un soo wie kjennen derch daut vestonen, daut Apollos wia mank Apostel mankjetalt. Un soo, un dan schrift hee to de Korinta: En de Jemeent haft Gott ieeschtens Apostel enjesat, tweedens Profeeten un soo wieda. Un soo daut en daut selwje Thema aus waut hee en Efeesabreef sajcht. Nu, ekj wies junt dise Varschen, bloos toom junt wiesen, daut de Apostel wieren nich bloos 12 Mana. Nu, lot mie sajen, daut dise 12 Mana, Jesus siene Jinja, daut wia eene besondre Grupp Menschen. Ekj jleew, dee haud Jesus beroopen fa eene besondre Oabeit. Some von an schreewen de Bibel. Paulus deed uk, un hee wia nich mol mank de 12 jetalt. Un Lukas un soo wieda. Oba dise 12, dee Nomes finj wie aun de Staut en daut Niee Jerusalem un soo wieda. Un soo, ekj jleew, daut wia eene besondre Grupp Menschen. Oba de Apostel Gow, dee jeit breeda aus bloos dise 12. Un soo, Paulus sajcht, Gott haft de Kjoakj dit jejäft, dise Gow jejäft. Un weet jie, aus ekj äwa dit nodocht un aus ekj doaräwa bäd un soo wieda, un besonda aun jedocht, daut dit es een bät eene framde Lia fa ons. Woo kaun ekj dit sajen, ooda woo kaun ekj dit erkjlären, daut daut fa ons wudd Senn moaken? Un dan jleew ekj, jeef Gott mie een Bilt. Ooda ekj saul nich sajen, ekj jleew. Gott jeef mie een Bilt. Ooda hee jeef mie een Jedanken. Weet jie, de Kjoakj haft twee Sieden. De Kjoakj es universal, universal. De Kjoakj es äwa de Welt. Aule Christen sent de Kjoakj Jesu Christi. Dee jehieren aule to dän Kjarpa Jesu Christi. Nu, hia opp dise Ieed feit wie ons meist emma äwa aulahaunt kjinjaje Dinja. Oba wie sent de Kjarpa Jesu Christi äwa de gaunze Welt. Un soo dee Grunt, dee kjenn wie sajen, dee es jelajcht. Dän läden de Jinja dan, ooda dee läd Paulus. De Grunt wort von Aunfank jelajcht. Paulus sajcht, eene Städ, de Kjoakj es jebut opp dän Grunt von de Apostel un Profeeten. Nu, hee meent nich ooltestamentliche Profeeten, hee meent nietestamentliche Profeeten. Un soo en dän Senn kjenn wie sajen, daut de Grunt fa de Kjoakj es jelajcht. Oba de Kjoakj haft eene aundre Sied. Un de aundre Sied es aule lokale Gemeinden. Wie aus Läwenswota, wie sent Poat von de Universal Kjoakj. Wie sent Poat von Jesus sien Kjarpa. Aule Kjoakjen hia em Korridor, aundre Kjoakjen. Wie sent Poat von dän Kjarpa Jesu Christi, oba wie sent lokale Gemeinden. Un weet jie, dän Grunt en eene lokale Gemeend, dee woat noch emma jelajcht. Un soo, miene Fru un ekj, wie haben äwa de latste 15 ooda soo Joa, hab wie met väl veschiedne Kjoakjen toop jeschauft. Doa wia eene Tiet, wua ekj aunjestalt wia äwa weens acht aundre Kjoakjen. Un soo ekj wia een bät soo de Papa äwa de Kjoakjen, kjenn wie sajen. Un wie fuaren doa väl han un soo wieda un hauden besondasch met de Leidaschoft to doonen. Oba een Dinkj hab ekj jemoakjt, emma wada aun de Kjoakj. Daut jeft Kjoakjen, daut schient sikj soo, aus wan dee nich een Grunt haben. Daut es een bät soo, aus wan dee sent, de Kjoakj es aul 30 Joa oolt. De Kjoakj es aul fa 30 Joa jewast un dee haft noch niemols sest waut jedonen, aus doa en daut kjlienet Jebied toopjekomen. See feiten sikj emma äwa aulahaunt Dinja. Un wan nich eena met dee mott schaufen, dan deit de aundra. Un weet jie, waut interessaunt es von dit? Daut dee, waut de Kjoakj haben aunjefongen, dee sent aul lang fuat. Välmol. Daut de Menschheit es aul romjedreit, oba de Oneenichkjeit, waut doa dan wia, es aunfunk, dee es noch emma doa. Ekj jleew, daut fält aun een Apostel. Ekj jleew, daut fält aun jemaunt, waut de Autoritäet haft, om doa nengonen un utfäajen, soo to sajen. Nu, hieet sikj veleicht een bät kolt, oba ekj jleew, daut eenjemol jeft daut Kjoakjen, dee haben nich een jesunden Grunt jekjräajen. Doa es nich een jesunda Grunt jelajcht. Dee haben aunjefongen, veleicht wäajen, oh, wie wieren en jane Kjoakj beleidicht, soo nu mott wie hergonen. Ooda doa en jane Kjoakj, doa fungen see aun, eene Gitarre to brucken, soo dan musten wie eene aundre Kjoakj aunfangen, soo wieda. Waut emma de Uasoak wia. Oba wie haben Kjoakjen jespeelt un Kjoakjen jespeelt un Kjoakjen jespeelt. Jie wudden junt wundren. Ekj meen, daut jeft en Noordamerika vondoag eene Million Kjoakjen, ooda woo väl, ekj weet nich woo väl, oba dusende un dusende Kjoakjen, väle von dee aunjefongen derch Spoolerie. Un weet jie, dan froag wie ons, okay, waut fa een Grunt haft de Kjoakj? Un soo een Apostel es doa, toom een Grunt lajen, een jesunden Grunt, toom de Kjoakj aunfangen, een jesunden Grunt lajen, un dän Grunt unjahoolen. Oba weet jie uk, waut wie jedonen haben? Wie haben dän Apostelamt, daut haben wie rutjeheft, because wie haben soon Gloowen un jemaunt haft ons enjebilt, daut hee haft mol oppjehieet un soo nu haben wie kjeene mea toom Grunt lajen. Wan wie haben Apostel un Profeeten, dee beid haben wie rutjeschmäten, un soo nu haben wie kjeen Grunt un kjeene Rechtunk. Un soo daut es woo väle Kjoakjen dreien. Jo, wie en Runt, un wie strieden ons, un wie sacken ons, un wie spoolen wada, un dan dreien wie doa wada, un soo haben wie nu aul fa 30 Joa. Un daut es een onjesundet Dinkj. Daut jeft een onjesundet Bilt fa de Welt. Daut jeft een onjesundet Bilt fa Jesus sien Kjarpa. Un soo een Apostel. Un soo ekj jleew, de Apostel es een besondre Gow, waut Gott de Kjoakj jeft, toom een Grunt lajen, een Grunt unjahoolen, toom een bät soo de jeistelje Fura sennen äwa eene Kjoakj, ooda äwa Kjoakjen. De tweede Dinkj, waut hee oppnant, daut es Profeeten. Un ekj well een bät mea Tiet aun dise beid sennen, wäajen dit sent een bät fremde Dinja fa ons. Un soo de Profeetengow. Een Profeet, daut es eena, waut de Rechtunk jeft. Een Profeet es eena, dee hieet Dinja, waut aundre nich hieren, dee sitt Dinja, waut aundre nich seenen, un dee rät Dinja, waut aundre nich räden. Eent von de Fälasch en de Kjoakjen vondoag eenjemol es, daut wie aus Prädjasch, wie daunzen wua rom em Bosch un wie sajen nich mol, woo daut es. Wie sajen nich mol, woo de Stäl en de Fork stakjt. Un soo, ons es soo schrakjlich Angst, daut bie eemol woat wäa beleidicht sennen, daut bie eemol woat dee een bät waut sajen un jana. Un soo, wie aus Prädjasch, wie läwen eenjemol en Angst un woagen ons nich to sajen, waut doa fält. Weet jie, waut daut fält? Daut fält aun een Profeet, waut mol jlikj rät un krakjt sajcht, woo daut Dinkj es. Nu meen ekj nich en een domen Wajch ooda met de Fusten ooda soo wieda, oba liebend un oba nuscht rom een Bosch. Un soo daut es waut een Profeet deit. Een Profeet kaun mol no een Volkj komen, wie weeten von Oole Tastament, de Profeeten, dee kjeemen no een Volkj un dee säden waut et wia, un dee kjikjten dän Kjennich jlikj en de Uagen un dee säden krakjt waut de Dinja wieren. Un waut Gott nu daut näakjste wudd doonen un woo Gott wudd strofen motten wäajen dit un dit un dit un soo wieda. Un weet jie, een Profeet jeft Rechtunk. Een Profeet kaun Dinja seenen, waut aundre Menschen nich kjennen. Een Profeet haft maunchmol Openboarungen von Gott. Un hee kaun de Kjoakj sajen, weet jie waut, wan wie soo dit wieda doonen, dan woat et doa, wua wie oppenden. Ooda hee kaun en dise Community, ekj denkj väl aun ons mennonitische Volkj en Mexiko. Un wua jeit et han? Wua woa wie 20 Joa wieda sennen, wan wie soo wieda schaufen? Ons fält et aun een Profeet, waut kaun sajen, weet jie waut, wan jie soo dit wieda schaufen, dan es et doa, wua jie hankomen. Un soone Menschen fält ons en de Kjoakj, waut mol kjennen de Foot drauf saten, sajen, weet jie waut, dise Rechtunk es oajch, ooda dise Rechtunk es rajcht, un soo wieda. Un soone Menschen fälen ons. Un soo een Profeet jeft Rechtunk en dän Wajch. De Kjoakj haud Profeeten. En dise Tiet kjeemen Profeeten von Jerusalem no Antiochien. Dit wia nich Jesaja un Jeremia un soo wieda. Dit wieren de Schoowichsa von Jerusalem. Un soo, dit wieren Profeeten von Jerusalem, waut oba eene Gow hauden von Gott, un see profezeiden de Hungaschnoot, see profezeiden Paulus sien Faustnämen un soone Dinja. Un soo daut fäld aun Profeeten, soo doa wieren Profeeten. Daut sajcht en Aposteljeschicht 15, Judas un Silas selfst, dee uk Profeeten wieren. Un soo dise wieren, de Kjoakj haud Trubbel, un dan sent dee toopjekomen, toom mol dit derchräden, waut doo wie met de Heiden, wäajen dee, like, motten dee noch Juden woaren un soo wieda. Un soo dan gonen dise beid Mana, Judas un Silas gonen met Paulus un Barnabas, wäajen see wieren uk Profeeten. See kunnen doa han gonen no Antiochien, no de Kjoakj, un sajen, soo dit es et. Un soo dit doo wie Dinja. Un soo, dit es waut Gott well un soo wieda. Un soo, dit wieren Profeeten. En 1. Timotäus 1 sajcht et: Timotäus, mien Sän, dit es waut ekj to die to sajen hab. Kjamf dän Kaumf fa dän Harn soo goot aus de Profeeten säden, daut du wurscht. Nu weet jie, Timotäus, hee haud eene Profeetenräd jekjräajen, ooda am hauden see profeetisch jesajcht, wäa hee wudd sennen. Un Paulus deit am erinnern, hee sajcht, de Profeeten haben äwa die jeprofezeit, äwa dien Gloowen, un waut du woascht doonen, soo wieda, woa nich meed doamank. Un weet jie, ekj weet nich, aus jie mol erfoaren haben, daut een Mensch no die es jekomen un dee sajcht, weetst du waut, ekj jleew, Gott sajcht dit un dit to die, dit es wäa hee well haben, du saust sennen. Ekj hab een poa Mol en mien Läwen soont beläft. Un soo, Menschen, waut äwa ons kjennen sajen, okay, dit es wua Gott die hanleiden deit un soo wieda. 1. Korinta 14: Sträft doano, leeftolich to sennen, siet hinjaraun no jeistliche Gowen, nu horcht waut hee sajcht, un besondasch daut jie profeetisch räden kjennen. Un weet jie, Jeschwista, ons fält et aun een Mensch, ons fält et aun de Gow von profeetisch räden kjennen. Jemaunt, waut ons aus Kjoakj kaun sajen, weet jie uk waut, dit waut jie doonen, daut es nich gettlich un dit woat junt no jane Rechtunk brinjen. Jemaunt, waut uk kaun ons aus Kjoakj soo to moaken stell hoolen un sajen, nu kjikjt mol, wua wie sent. Een Mensch, waut profeetisch rät, nu, daut es nich emma bloos negativ, daut es väl mol uk positiv. Oba een Profeet haft uk de Gow, toom een Mensch negativ sajen, wua dien Läwen hanjeit. Un soo, dit es eene Persoon, waut profeetisch rät. Un soo Paulus sajcht, wie sellen doano sträwen, profeetisch to räden. Un weet jie, waut mie sea interessaunt es, wie haben et rutjeschmäten, soo wiet et jeit. Un wan oba eemol een Mensch woat komen, dee woat sajen, weetst du waut, ekj jleew, Gott sajcht dit un dit von dien Läwen, daut schmiet wie fuaz wajch, wan daut jeft nich mol soont. Un soo, daut es een Fäla, waut wie en de Kjoakj haben. Un soo, Gott haft de Kjoakj dise Gowen jejäft. Un soo, wie brucken de profeetische Gow. Apostel un Profeeten, daut sent Gowen, waut Gott de Kjoakj jeft. Dit sent Persoonen, waut Gott de Kjoakj jeft. Dee lajen dän Grunt, unjahoolen dän Grunt, un dee jäwen Rechtunk. Un soo, dise Menschen fält de Kjoakj. Ons fält daut aun een Grunt. Un soo, wie kjennen ons froagen aus Läwenswota, waut fa een Grunt hab wie? Opp waut fa een Grunt sent wie jebut? Ooda waut es onse Rechtunk? Un ekj jleew, wie haben Menschen en onse Kjoakj. Un wie aus Kjoakj motten lieren, dise Menschen aunerkjanen, un daut wie daut weeten, daut dit es eene Persoon, dee haft de Gow von Gott, toom een Grunt lajen, toom Rechtunk jäwen, toom sajen, woo de Dinja stäakjen, un soo wieda. Daut näakjste Dinkj, Evangelisten, doa sent wie dolla bekaunt met. Oba weet jie, dit Wuat, daut finj wie weinich mol en de Bibel. Väl weinja mol aus Profeeten un Apostel. Oba dit hab wie aunjenomen. Un dit es dolla en 1800 oppjekomen un soone Dinja staut. Oba een Evangelist, daut es eene Persoon, dee deit saumlen. Een Evangelist, ekj hab foaken jesajcht, daut een Evangelist, dee kaun hia no onse Kjoakj komen un dee kaun hia eene haulwe Woarheit prädjen un jie woaren junt aula bekjieren. Un weet jie, wie waut Lierasch sent, ons gonen de Hoa ut äwa soone Dinja. Because dee nämen de Bibel gaunz ut dän Omfang rut un Menschen bekjieren sikj. Wie wieren mol Joaren trigj, un aus wie noch en Ontario wonden, dan wia wie mol opp eene Billy Graham Crusade en Hamilton, Ontario. Dusende Menschen wieren doa. Un Billy Graham prädicht doa de Bootschoft, ekj kaun bäta prädjen aus daut. Un soo, weet jie, daut wia gaunz eefach, na, Billy Graham haud eene feine Stemm, nich? Ekj jleich dän siene Stemm, oba anyway, dee prädicht eene gaunz eefache Bootschoft, 15 Minuten, un jeef eene Enlodunk un dusende Menschen jinjen no väaren. Daut es eene Gow Gottes. Ekj hab Frind, waut Evangelisten sent. Un weet jie, wan dee prädjen, dan denkj ekj, see fält mol no de Bibelschool to schekjen. Oba Menschen bekjieren sikj. Un Menschen, een Evangelist haft eene Gow opp dise Städ. Un soo wie aus Kjoakj, weet jie, vondoag dän Dach, de Kjoakj wausst, em grooten Gaunzen, wausst de Kjoakj hauptsächlich von Menschen, waut von aundre Kjoakjen komen. Een Evangelist haft de Gow, de Menschen toom Gloowen to brinjen. Un dee fält ons. Ons fält een Evangelist. Ons fält jemaunt, waut de Gow von Gott haft, toom eefach prädjen un Menschen bekjieren sikj. Un weet jie, Gott haft dise Gow to de Kjoakj jejäft. Gott well han, daut wie sellen dise Gow han aus siene Kjoakj. Daut näakjste Dinkj, waut hee sajcht, daut es Hoad. Dit es een Pastor. Een Hoad, daut es soona, dee moakt de Fesch rein, waut de Evangelist jript. Un weet jie, een Evangelist, daut es soon Mensch, dee deit prädjen un de Menschen bekjieren sikj, un dan es dee fuat. Un dan saul de Pastor sikj nu weeten met dee. Un soo daut Bilt, waut ekj hab, daut es, daut de Evangelist, dee schmitt sien Nat rut un daut es voll un dee holt de Fesch nenn un de Pastor sett un schnitt dee op un moakt mol rein mea. Daut es een bät de Gow von een Pastor un de Gow von een Hoad. Een Hoad, daut es soona, dee haft eene butajeweenelje Leew fa Menschen. Un weet jie, ekj sie eenjemol een bät ontofräd jewast äwa Gott, daut ekj nich een Pastor sie. Oba jie weeten daut aula, daut ekj nich sie. Mie froagen see eenjemol, okay, kjemt doa eenmol wäa en dien Office met die räden? Nich mie soone Froag froagen. Wan doa kjemt kjeena han. Un dan jleew jie, ekj doo nuscht. Oba ekj sie nich een Pastor. Daut haft mie sea jebodat en miene Oabeit. Wan ekj aundre Prädjasch see un dee halpen Menschen un dee sent doa un dee, weetst, un dee counseln Menschen un soo wieda. Un dan denkj ekj soo, okay, waut haft Gott jedocht met mie en dise Oabeit nenstalen? Oba weet jie, een poa Joa trigj, dan laus ekj dän Unjascheet tweschen een Liera un een Pastor. Un daut muak mie fria. Wan de Schriewa sajcht, een Liera jleicht Woarheit, een Pastor jleicht Menschen. Un doa saj ekj junt, daut wan een Evangelist prädjen deit gaunz oajch von de Bibel, dan gonen mie de Hoa ut, wan ekj sie een Liera. Un soo, ekj leew Woarheit. Ekj leew, wie motten de Woarheit han. Wie motten daut rajchte Wuat lieren. Wie motten eene kloare Bootschoft han. Un soo, daut es mie sea passionate fa Woarheit. Oba ekj jäw nuscht fromm om junt. Sorry. No, ekj jäw waut fromm om junt. Oba ekj sie nich een Hoad. Weet jie, een Hoad, daut es eene Ambulance. Eene Ambulance, wan doa wua een Accident es un doa es wäa veletzt, dan dee waut jeit dee doa han un met de Lichta un de Blosdinja, dee brellen un plinkren un soo, dan es see wajch doa han. Soo es een Pastor. Ekj stal aule Lichta aun aun de Foat. Un soo. Wie sent soo veschieden. Oba weet jie, een Hoad, ons fält een Hoad. Wan ekj sull sajen, een Dinkj waut ons needich fält aus Kjoakj, daut es een Hoad. Jemaunt waut bloos eefach blat fa de Menschen. Jemaunt waut metlieden deit met de Menschen. Un soo, weet jie, een Liera kaun schrakjlich kolt sennen. Een Liera kaun die eene Auntwuat jäwen, daut du die fa emma beleidicht feelst. Un daut es goanich, daut wie daut wellen, oba daut es bloos wäa wie sent aus Menschen, soo wieda. Wan wie denkjen, mau aulsoo, oba schon, hee, nu saul mol de Woarheit weeten. Soo, dit es et, un soo wieda. Oba ons fält een Hoad. Ons fält een Pastor, waut kaun die aun de Haunt foten un dee kaun met die gonen, dee kaun met die toop sitten un roaren. Mie denkjt, aus ekj von gaunz von Aunfank Prädja wia, Dan haud wie mol en onse Kjoakj, ekj weet nich, de eena, dee, ekj weet nich, aus dee een Zeichnis jeef, ooda waut wie doa hauden jedonen, weet ekj aul nich. Oba dan räd hee doa anyway von un hee laus doa waut von woo de Prädja veleicht haud de Nacht äwa opp de Kjnees jeläajen un fa wäm jebät, dee haud de Nacht äwa met wäm toop jesäten un dee vesocht to halpen un soo wieda. Un dan wull hee daut aun mie aundreien. Ekj docht soo, Mensch, du weetst äwahaupt nich, waut daut es. Un soo, ekj sie nich soon Mensch. Un soo, daut kjemt daut näakjste aun, een Liera. Un soo, Gott haft de Kjoakj Liera jejäft. Jemaunt waut de Woarheit, daut de Woarheit woat bestonen, ooda daut wie de Woarheit woaren haben, un soo wieda. Un soo een Liera, dee es doa fa Woarheit prädjen un soo wieda. Un soo, dit sent de vea, ooda de fief Gowen, ooda de fief Persoonen, kjenn wie sajen, waut Gott de Kjoakj jeft. Nu weet jie, dise Persoonen, dee motten rein aula jefelt sennen met dän Heiljen Jeist. Dise kjennen aula Fäla moaken. Dit sent aules Menschen. Dit sent aules onvolkomne Menschen. Oba weet jie, ons fält daut aun Apostel. Ons fält daut wäm, waut met dän Heiljen Jeist jefelt kaun Grunt lajen un dän Grunt unjahoolen. Daut dee jesunt blift, de Kjoakj. Daut doa een Grunt es. Un wan doa Trubbel es en de Kjoakj, dan fält ons wäm, wäa de Autoritäet haft, toom nenstoppen un sajen, weetst du waut, dit hia wie nu opp un dit doo wie nu. Period. Foadich. Soon Mensch fält ons. Soon fält de Kjoakj. Väle Kjoakjen, wan dee mol een Apostel hauden un dee mol wudden een Apostel de Autoritäet jäwen, dee mol en äare Kjoakj nenstoppen un mol sajen, dit schauft nich mea, nu doo wie soo dit. Dan wia foadich. Oba wie wellen ons daut nich. Wie wellen daut nich, wäajen Apostel, soone jeft et nich mea. Profeeten, daut sent dee, waut Rechtunk jäwen. Un weet jie, ons fält et aun wäm, wäa kaun sajen, weet jie waut, Lebenswasser, wan jie soo wieda schaufen aus jie nu doonen, dan woa jie doa hankomen. Oba ons fält et aun een Profeet, waut ons hia em Korridor kaun sajen, weet jie waut, wan jie soo wieda schaufen aus jie doonen, 20 Joa wieda, dan sie jie hia. Un dan woa jie daut nich jlikjen. Un soo wieda. Un soo, soone Persoon fält ons. Ons fält et aun een Evangelist, waut doa eefach prädjen kaun un daut Menschen woaren dän Harn finjen. Ons fält et aun een Hoad, waut dan dee Fesch, waut de Evangelist jefescht haft, waut dee woat nämen, dee woat dee halpen. Dee woat met dee toop sitten. Un dee woat dee counseln, dee woat met dee toop roaren. Un dee woat dee bloos eefach aun de Haunt foten, woat sajen, woa wie toop gonen. Daut es een Pastor, soon Mensch fält ons. Dan fält ons Lierasch. Lierasch, waut de Woarheit weeten, waut de Woarheit fausthoolen un waut de Woarheit lieren un prädjen. Un weet jie, dise fief Menschen, dee haft Gott de Kjoakj jejäft fa een besondra Zwakj. Hee sajcht, dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken, wuaderch Christus sien Kjarpa, daut es de Jemeent, jebut woat. Dit fält ons. Un dan sajcht hee dit, bat wie aula to eene Eenichkjeit em Gloowen un Erkjantnis aun Gott sien Sän komen. Weet jie, hia es dit soo. Doa es mol eene Onwoarheit un eene Onjerajchtichkjeit mank ons Kjoakjen. Wie haben kjeene Eenichkjeit, wie sent ons goanich eenich, wäa Jesus es un aul soone Dinja. Ons fält et, daut mol wäa ons kaun lieren un sajen, weet jie waut, wie motten Grunt haben, eene Rechtunk, Menschen toom Gloowen brinjen, Hoaden un Liera, dit sent de Dinja, waut Gott de Jemeent jeft. Soo, dit es kort, fief Dinja, fief Persoonen, fief Gowen, waut Gott de Kjoakj jejäft haft. Woa wie dee nich rutschmieten? Woa wie nich sajen, okay, dit hab wie nich mea, dit hab wie nich mea, ons fälen dee, Jeschwista, ons fält een Grundlaja, ons fält een Rechtungjewa, ons fälen dise Menschen. Auf wie dee nu Apostel ooda Profeeten nanen, daut es nich soo wichtich, even though ekj jleew, daut es waut de Bibel dee nant, wuarom doo wie nich? Oba wie woagen ons daut nich, wan wie haben von kjlien aun jelieet, sonst jeft et nich mea. Oba ons fälen dise Persoonen. Un wan wie dee nich mea haben, dan hab wie Kjoakjen onen Grunt, Kjoakjen onen Rechtunk, un dee joagen en de Rut. Un dee sent sikj oneenich, un dee spoolen wada, un dan sent see sikj wada eenich, un dan spoolen see wada, un daut es woo de Kjoakj schauft vondoag dän Dach. Ekj jleew aun dit. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Veleicht hast du die selfst jeseenen en dise fief Dinja. Weet jie, dise fief Dinja, daut sent soone, waut Gott de Menschen jeft. Dit es nich waut, waut ekj mie selfst moak. Dit es nich waut, waut ekj selfst fa mie bloos saj, okay, ekj sie een Apostel, nu woa ekj mol hia mol de Grunt lajen. No. Dit es een Dinkj, waut Gott jäwen deit un waut de Kjoakj aunerkjant. De Uasoak, daut wie daut nich aunerkjanen, es, wan wie haben jelieet, daut et jeft nich mea soont. Un soo wie aus Kjoakj motten lieren, daut aunerkjanen. Dan weet jie, daut mott jedonen met balance, daut mott jedonen met dän Heiljen Jeist, oba ons fält et aun dise Persoon. Wan du die sitst en dit un du jleefst, de Heilje Jeist sajcht die, du hast dise Gow, dan sie jehuarsom. Un dan bäd fa ons aus Kjoakj, daut wie daut woaren aunerkjanen. Wan een Apostel kaun nuscht doonen, wan hee nich woat aunerkjant. Een Profeet haft kjeen Rajcht toom räden, wan hee nich woat aunerkjant. Un soo doa komen wie aus Kjoakj aun. Himlischa Voda, wie danken die fa de Gowen, waut du de Kjoakj jejäft hast. Un Herr, wie jleewen, daut wie haben välmol de orrajchte Lia jehaut en dit. Un Herr, ons fält daut aun Persoonen, waut dän Grunt lajen kjennen, opp een jeistlicha, gettlicha Wajch un dän Grunt unjahoolen. Ons fält daut aun soone, waut Rechtunk jäwen, soone, waut ensaumlen doonen, soone, waut eefach een Hoad sent fa de Menschen un soone, waut de Woarheit lieren. Herr, ons fält daut aun dise Menschen, toom de Kjoakj reed moaken, toom die deenen. Halp ons to erkjanen, Herr, daut dise Oabeit, dee es nich von dise fief aufhenjich. Oba dise sent doajesat toom lieren en de Jemeent, toom aundre Menschen lieren dise Oabeit doonen. Un ekj dank die, Herr, fa dise Gowen. Du hast ons dän Heiljen Jeist jejäft, du hast ons dise Gowen jejäft. Un daut es onse eensje Radunk, waut wie haben, daut wie kjennen diene Oabeit doonen opp dise Welt. Halp ons daut aunnämen, Herr. Halp ons dee uttoläwen. Un daut wie woaren stoakj sennen aus Kjoakj, soo aus du daut west. En Jesus sienen Nomen. Amen. Dankscheen fa komen. Wie wenschen junt eene sea jesäajende Tiet, Oostren, nich Oostren, Pinjsten. Un veleicht hab jie een poa Heljedoag, soo dankscheen fa komen, Gottes Säajen. Irjentwäa Jebäd well, komt trigj, wie wellen met junt bäden. Hab een gooden Dach.